Sepertinya kalau di Malaysia untuk disuap ya. Disuap pun sepertinya agak susah, geng ya. Nah, itu beda lagi kalau di negara sebelah itu polisnya begitu, hakim juga begitu. Yo, Re, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, bertemu lagi. Ada saya di sini, Wak Lonjong, salam lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, geng ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng, berbicara tentang seseorang yang mempunyai power, mempunyai kuasa ya. Biasanya mereka itu berbuat seenaknya biasanya ya, walaupun tidak semuanya, tetapi biasanya individu-individu seperti ini itu terkadang mereka merasa kuat, merasa bisa melakukan segalanya, tidak hanya di negara saya tetapi mungkin hampir di seluruh dunia, geng ya. Jadi mereka ini penegak hukum ya kan, seolah-olah mereka ini merasa kebal ya, merasa anti lolos dengan hukuman, geng ya. Nah, berbicara tentang sebuah pekerjaan, apalagi pekerjaan polis ya, kebetulan, geng, ada beberapa kawan-kawan kita yang minta saya untuk mereview, geng ya, sebuah video lagi-lagi dari Bang Ras Daniel, geng ya. Seperti contohnya ini ya, ada Apkamza ya, dia kirimkan satu link ya. Lalu tidak hanya Apkamsa yang ingin saya mereview video ini ya, ada juga dari Jufri Ja'far, ini sama, dia kirimkan satu link video dari DM Instagram, geng ya. Tajuknya ini cukup menarik, geng. 8 case orang awam saman polis. Oke, saman polis. Setahu saya saman itu kan macam apa ya, denda kan, denda atau ganti rugi lah ya. Wak Lonjong merokok di public place misal ya, terkena saman, nah denda kan. Nah ini, geng, tajuknya 8 case orang awam saman polis. Emang bisa, geng? Setahu saya, geng, makna dari orang awam ini kan orang-orang seperti kita ya, orang-orang masyarakat sipil, orang-orang yang sekiranya memang bukan yang mengerti tentang hukum ya, misal seperti bukan tentara, bukan polis ya. Jadi masyarakat civilian ya, masyarakat sipil, masyarakat awam seperti kita kan, geng ya. Tapi emang bisa ya masyarakat awam seperti kita itu menyaman ya, menyaman polis? Emang bisa? Kan biasanya polis yang menyaman kita kan, geng ya. Sepertinya agak susah ya, terlebih lagi kalau di negara saya ya, kalau kita berhadapan dengan seorang polis, waduh, ya udahlah, kita mungkin tidak bisa berbuat apa-apa ya, hanya bisa ikhlas saja ya dengan melupakan masalah tersebut. Ya udahlah, karena lawan kita polis, geng. Ya kita mau berbuat apa ya kan? Kawannya banyak, backingannya juga banyak. Nah, ini agak lain nih yang terjadi di Malaysia ini ya. Masyarakat awam, masyarakat sipil ya di sana itu malah berhasil saman polis. Ini gimana ceritanya, geng? Oke lah, kita akan nonton, geng, seperti apa videonya, geng ya. Tapi sebelum kita mulai video ini, Rek, seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, geng ya. So, langsung aja, geng, kita akan lihat bersama-sama ya. Lagi-lagi saya kutip dari channel Abang Ras Daniel nih, geng. Ini unik ini sih ya. 8 case orang awam saman polis. Emang bisa ya? Oke lah, kita nonton. 8 kes orang awam saman polis Malaysia. Tugas polis untuk menjaga keselamatan orang awam. Kalau tak ada polis dalam negara, kita sebagai orang awam mesti rasa tak selamat. Dan polis pun mestilah kena ikut SOP. Kalau tidak, boleh dikenakan tindakan tata tertib. Yang lagi teruk, bukan je kena tindakan tata tertib, boleh juga polis ni kena saman dengan orang awam. Dah lah kena saman, kalah pula tu. Apa kata video kali ni? Kita senaraikan 8 kes orang awam saman polis. Okay. Nombor 8, kes ditampar polis sampai pekak. Ditampar polis sampai pekak. Telinga sampai pekak, budek, tuli, tidak mendengar. Waduh. Kalau di negara sebelah bisa nggak ya sampai bisa sih, tapi kemungkinannya kecil sih ya. Mungkin di deportase tugasnya ya, mungkin awalnya dari kota E, di deportase
di kota B atau kota C mungkin hanya seperti itu mungkin geng. Istilahnya apa ya, hukuman dari seorang polis lah. Tapi tak pasti ini gimana versinya Malaysia gimana nih geng ya, kita lihat sama-sama lah. Muhammad Faizul Ramli buat report polis terhadap salah seorang anggota PDRM yang tampar muka dia sampai telinga dia berdarah. Tapi report dia tu tak dilayan. Jadi Muhammad Faizul pun ambil keputusan untuk saman polis tu. Dalam kes ni, Muhammad Faizul menamakan 3 pihak sebagai defendant. Lance Corporal Muhammad Arman Ahmad sebagai defendant pertama, Ketua Polis Daerah Tumpat, Assistant Commissioner Zaharuddin Rosip selaku defendant kedua, dan Kerajaan Malaysia sebagai defendant ketiga. Jangan main-main, kerajaan pun disaman. Hakim dalam kes ni, Muhammad Rosli Muhammad Nawi, arahkan ketiga-tiga defendant bayar ganti rugi sebanyak RM112,040 kepada Muhammad Faizul, membagikan kos ganti rugi am atas kecederaan tu sebanyak RM12,000, ganti rugi teladan RM100,000 dan ganti rugi khas berjumlah RM40. Setelah hampir 4 tahun menunggu kes ni, akhirnya nasib Muhammad Faizul terbela. 4 tahun geng baru selesai masalahnya. Mungkin itu ya salah satu faktor kenapa orang-orang seperti kita itu malas berurusan dengan polis ya. Salah satunya itu geng. Jadi kita ada masalah dengan polis, reportnya dengan polis. Biasanya sih tidak akan direspon sih ya biasanya. Tetapi suatu perjuangan yang sangat-sangat totalitas tinggi ya. Jadi di cover dengan pihak kerajaan dan itu memerlukan proses yang cukup lama, 4 tahun lah gengnya. Jadi memang gak semua orang bisa melalui hal itu, apalagi saya mungkin, apalagi seperti kawan-kawan di luar sana ya. Kita istilahnya apa ya, tidak mau memperpanjang sebuah masalah, ya udahlah. Karena itu tadi geng ya, prosesnya lama, 4 tahun, dan memang kita harus siapkan backup ya, cover apa yang siap bantu kita lah ya, dari lawyer, pengacara, pihak-pihak pemerintah, pihak kerajaan begitu. Dan itu pun case-nya baru selesai 4 tahun loh. Jadi harus memerlukan ekstra kesabaran geng ya, gitu agar bisa mendapatkan keadilan geng ya. Tuh jadi oke lah geng, lanjut lagi ya. Tadi ada ditampar, sekarang apa lagi nih? Nombor 7, ditahan semasa nak bagi ceramah. Ditahan semasa nak bagi ceramah. Kes ni melibatkan Presiden Persatuan Anak-anak Peneroka Felda Kebangsaan masa tu, iaitu Mazlan Aliman. Dalam kes ni dia saman 2 pihak, pihak PDRM dan Kerajaan Malaysia. Dia saman PDRM dan kerajaan sebab dia kena tangkap dekat Felda Lembah Kelau pada tahun 2010. Pada 9 Mac 2010 dalam pukul 3 petang, Mazlan dijemput untuk beri ucapan kepada peneroka di rumah peneroka Hamidun Yop Issa. Masa tengah nak berdialog tu, dia dikepung oleh 30 orang polis bantuan Felda. Bila dia rasa dirinya sedang teraniaya, dia pun buat report polis. Rupa-rupanya pengurus Felda tempat dia masuk tu pun dah buat report polis juga atas sebab dia ni dikatakan menceroboh kawasan. Akhirnya Mazlan ditahan, dimasukkan ke dalam lock-up dan direman 4 hari di bawah Seksyen 441 Kanun Keseksaan atas dakwaan melakukan pencerobohan. Wan Rohimi yang menjadi peguam Mazlan kata, Mazlan tak bersalah sebab dia berdialog dengan kebenaran tuan rumah iaitu Hamidun. Sebagai warga negara, Mazlan bebas bergerak ke mana saja kerana itu hak asasinya. Jadi dalam kes ni, polis tersalah tangkap dan salah tahan selama 2 hari serta dilayan seperti penjenayah, kata Wan Rohimi, peguam Mazlan. Akhirnya pihak polis dan kerajaan kena bayar ganti rugi akibat polis salah tahan sebanyak RM300,000, ganti rugi teladan RM50,000 serta kos mahkamah RM20,000. Jumlah keseluruhan RM370,000. RM370,000 geng ya. Wah, ya memang tidak hanya di Malaysia sih geng, tetapi di negara sebelah pun case-case seperti salah tangkap juga sepertinya sering terjadi geng ya. Dan itu pun kalau kita meminta ganti rugi pun bisa sih, tapi sulit, susah. Nah itu dia geng ya. Jadi kebanyakan kalau orang-orang di luar sana ya yang memang berurusan dengan polis, ya lebih baik
Ya gimana dong, kita salah tangkap nih ya, walaupun udah dibebaskan sih, tapi lebih pilih ya sudahlah, kita mau bisa buat apa, geng? Ya kan, orang-orang kecil seperti kita, geng, ya kan nggak bisa buat apa-apa. Kita hanya bisa mungkin speak up di sosial media. Itu pun kalau ada yang bantu, ada yang cover, lawyer secara percuma, secara gratis gitu kan. Itu udah alhamdulillah, geng ya. Itulah. Ya, sekali lagi saya tekankan, tidak semua penegak hukum seperti itu sih, geng ya. Hanya beberapa orang, oknum atau individu saja, geng ya. Oke, next kita lanjut lagi. Nombor 6, kes polis kena saman dengan orang awam adalah 5 peguam saman polis. 5 penguam saman polis. Kalau yang seperti ini mungkin agak mudah, geng ya, karena kan 5 penguam ini kan basicnya sudah paham dengan hukum ya. Beda dengan orang-orang seperti kita yang nggak paham dengan hukum, ya kan. Ini kalau yang seperti ini agak mudah, apalagi lawannya ini 5 penguam, geng, ya kan. Oke, kita lanjut. Kes ni pasal 5 orang peguam saman polis. Dalam kes ni, 4 peguam wanita memfailkan saman dan menamakan Konstebel Fauziah Mustafa, Inspektor Azlina Norzali, Konstebel Nur Balkis Makzin, Ketua Polis Daerah Brickfield masa tu, ACP Wan Abdul Bari Wan Abdul Khalid, Jud, Ketua Polis Negara dan Kerajaan Malaysia masa tu sebagai defendant. Kes ni terjadi masa 7 Mei 2009 bila kelima-lima peguam ni nak jumpa anak guam diorang yang didakwa di bawah akta hasutan. Tapi diorang telah dihalang daripada jumpa anak guam diorang tu. Masa tu pihak polis cuba leraikan diorang, siap bawa pembesar suara lagi. Akibatnya, diorang telah dibawa menaiki kereta ke Balai Polis Travers dan dibebaskan dengan jaminan polis. Disebabkan perkara ni, diorang pun saman polis sebab yakin diorang tak bersalah. Peguam-peguam tu mendakwa dihalang memasuki kawasan IPD untuk bertemu anak guam masing-masing atas alasan anak guam diorang dah tanda tangan satu borang bagi melepaskan hak mereka untuk bertemu peguam. Kesemua peguam tu mendakwa anak guam diorang ketika dihubungi melalui telefon bimbit menafikan tanda tangan borang berkenaan. Hakim dalam kes ni, Datuk John Lewis O'Hara, kata penahanan kelima-lima peguam tu adalah penahanan yang salah dan menafikan hak perlembagaan iaitu akses untuk diwakili peguam. Mahkamah memerintahkan mereka dibayar ganti rugi RM15,000, ganti rugi teruk dan teladan RM60,000 setiap seorang. Keseluruhan kos untuk kelima-lima mereka adalah RM375,000. Peguam yang mewakili diorang ni adalah R. Sivarasa. Oke. Ya, jadi 5 orang penguam ini, geng ya, berjaya saman polis, geng ya. Tetapi tidak hanya itu, hakim pun juga mempunyai peran yang cukup vital dan cukup penting ya. Hakimnya pun juga melihat ini sepertinya nggak bener nih ya. Maka hakimnya pun juga akhirnya bisa melihat secara adil ya. Akhirnya 5 lawyer tersebut bisa memenangkan case ini, geng ya. Jadi hakim pun sepertinya kalau di Malaysia untuk disuap ya. Disuap pun sepertinya agak susah, geng ya. Itu beda lagi kalau di negara sebelah itu polisnya begitu, hakim juga begitu. Padahal kalau yang namanya hakim ya tidak bisa berbuat adil itu sangat mengerikan. Mengerikannya apa? Bukan di dunia, geng, di akhirat nanti, geng ya. Yang mengerikannya itu, geng. Bener juga ya. Aduh, oke lah, geng, kita lanjut lagi lah ya. Kes selanjutnya apa ini? Nombor 5, kes orang awam saman polis adalah kes kartunis Zuna. Zuna, kartunis yang selalu buat komik pasal politik. Hasil karya dia ni selalu kritik kerajaan sehingga komik dia dirampas. Jadi Zuna dan syarikatnya sepakat efektif sendirian berhad saman pegawai polis dan kerajaan pada 2011 atas sebab penahanan yang salah. Zuna kata rampasan lukisan kartunnya di bawah akta hasutan menyalahi hak asasi dan kebebasan bersuara kartunis. Akhirnya, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkan kerajaan dan polis membayar ganti rugi sebanyak RM18,000 kepada kartunis kontroversi Zulkifli Anwar atau Zuna kerana merampas buku dan lukisan kartunnya 7 tahun lalu. Sampai begitu, geng ya. Ya, memang terkadang sebuah negara itu memang diperlukan orang-orang seperti ini, di mana orang-orang itu dia mengkritik tetapi ini pun mengkritiknya demi kebaikan negara, geng ya.
Tapi ya kembali lagi geng ya, yang namanya sebuah kritikan itu tidak semuanya bisa diterima geng ya. Tapi itulah resikonya ya kalau kita menjadi seorang kritikus, apalagi kritikus politik ya, dengan ditunjukkan secara kreativitas seperti ini geng, ini agak beresiko juga sih ya. Tapi nasib baik ini abang ini akhirnya berjaya geng ya, memenangkan case ini geng. Satu persetujuan dibuat antara Zuna dan defendant dengan defendant membayar RM18,000 kepadanya sebagai sebahagian daripada penyelesaian. Kata Latifah Koya, peguam yang mewakili Zuna. Nombor 4, ditembak masa lari dari polis. Ditembak semasa lari dari polis. Bisa disaman polisnya? Oke, kita dengarkan ini. Kenapa dia lari dari polis? Kenapa? Adakah rasa bersalah atau ada apa ya? Kes ni terjadi pada tahun 2009. Masa tu, seorang anggota polis yang bernama Muhammad Bukhari lepaskan tembakan yang menyasarkan tayar hadapan kenderaan mangsa yang cuba lari dari sekatan jalan raya. Tapi peluru tu melantun dan terkena bahagian rusuk kiri Syahril Azlan. Sedangkan polis tak boleh suka-suka hati lepaskan tembakan kecuali ianya boleh mengancam nyawa polis. Mangsa tembak Syahril Azlan Ahmad Kamil filekan saman sivil kepada Lance Corporal Muhammad Bukhari Mat Noh, Lance Corporal Nazri Basri, Ketua Polis Daerah Shah Alam, Ketua Polis Negara dan Kerajaan Malaysia sebagai responden. Dia filekan saman sebab polis tu punca dia cedera. Ketua Hakim kes ni kata ia adalah satu fakta yang tak boleh dipertikaikan bahawa plaintiff mengalami kecederaan akibat ditembak oleh defendant. Di bawah arahan Ketua Polis Negara, anggota polis hanya boleh melepaskan tembakan sekiranya nyawanya terancam. Bagaimanapun dalam kes ni, tindakan defendant melepaskan tembakan adalah salah kerana tiada bukti menunjukkan nyawanya dalam bahaya. Kata Datuk Hanifah Fariqullah, Hakim Mahkamah Tinggi. Mahkamah Tinggi akhirnya putuskan Syahril perlu dibayar sebanyak RM30,000 sebagai ganti rugi kerosakan. Dia masa tu dah ada 2 orang anak. Bersyukur sebab akhirnya dia dapat pampasan yang dah lama dia tunggu. Sekali lagi itu peran hakim ini juga cukup penting ya. Lagi-lagi saya melihat ya, hakimnya jujur juga. Ini sangat mempengaruhi ya bagaimana kes tersebut bisa berjalan dengan adil seadil-adilnya geng ya. Hakim pun juga sangat luar biasa ya. Tapi memang betul lah ya. Jadi memang tidak ada bukti polisi itu boleh menembak apabila kalau dia merasa terancam nyawanya ya kan. Tapi kalau sampai menembak kereta yang kabur ya dengan tembakan, apalagi tembakan itu terkena seseorang yang ada di dalam kereta itu, ya pasti nggak boleh geng ya. Itu sangat tidak boleh ya. Akhirnya abang tadi itu ya berhasil memenangkan case itu geng ya, dapat ganti rugi akhirnya. Waduh, alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Itulah geng. Oke, kita lanjut lagi. Selanjutnya apa ini? Nombor 3, kes Balu tahanan mati dalam lokap. Balu kepada Endar Mendrin, tahanan yang mati dalam lokap polis pada tahun 2013 memperolehi ganti rugi berjumlah RM440,200 pada tahun 2019 selepas menang dalam saman terhadap PDRM dan Kerajaan Malaysia. Ini berikutan keputusan Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Ahmad Zaidi Ibrahim yang membenarkan saman dikemukakan Mary Maria Suze selaku plaintiff terhadap 11 defendant iaitu Inspektor S. Hari Krishnan, Sarjan Jafri Jaafar, Korporal Muhammad Nahar Abdul Rahman dan Korporal Muhammad Haswadi Zamri Syari selaku defendant pertama hingga keempat. Defendant kelima hingga ke-8 ialah Ketua Polis Negara, bekas Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Koo Chin Wah. 4 lagi pegawai tertinggi PDRM ketika itu, Datuk Seri Muhammad Saleh, Assistant Commissioner Yahya Abdul Rahman, Senior Assistant Commissioner Khairi Ahrasa dan Superintendent Glenn Anthony Siniapah serta Kerajaan Malaysia. Hakim Ahmad Zaidi memerintahkan ke semua defendant membayar ganti rugi RM150,000 untuk kesakitan dan penderitaan dialami oleh mendiang dan Mendrin. Ganti rugi teladan RM100,000. Ganti rugi untuk salah laku pegawai awam RM50,000.
ganti rugi bagi kehilangan pendapatan RM126,000, ganti rugi khas berjumlah RM14,200 untuk kesedihan, pengebumian dan perbelanjaan lain. Mary, 32 tahun masa tu, memfailkan saman pada 20 Mei 2016 selepas mendakwa defendant dengan sengaja melakukan serang sentuh ke atas Damendran semasa berada dalam tahanan polis sehingga menyebabkan kematian. Dalam penyataan tuntutan, wanita itu mendakwa kematian suaminya disebabkan keingkaran tanggungjawab statutori mengikut Seksyen 3/3 dan 20 Akta Polis 1967 oleh defendant. Mary berkata suaminya mempunyai pendapatan RM1,700 dan kematian mengejutnya mengakibatkan beliau mengalami kehilangan, kerugian, penderitaan mental dan duka yang melampau. Iya sih. Tapi aku lihat di sini case-nya sepertinya agak sulit diselesaikan ya. Tapi buktinya alhamdulillah bisa selesai, geng ya, kasusnya. Karena saya lihat sepertinya agak susah lah ya kan. Kita pikir-pikirkan lah. Suaminya ini di penjara ya kan, matinya pun dalam penjara, geng. Ya bisa lah ya, istilahnya mungkin disabotase atau mungkin pihak polis tidak mau mengakui. Ya itu mungkin bisa sakit. Nah kan bisa kan, itu sakit atau mungkin itu ada eksiden dalam penjara, dia jatuh kan bisa. Tetapi ternyata, geng, ini luar biasa, case-nya bisa selesai dengan adil seadil-adilnya ya. Bahkan sampai-sampai pihak polis pun bersedia untuk membayar saman kepada pihak keluarganya ini, geng, terutama dari istri, karena suaminya ini sudah kehilangan pekerjaan, akhirnya ya otomatis dia tidak menghasilkan uang lagi kan untuk keluarganya. Nah dari situ akhirnya pihak polis pun sanggup ya mengganti rugi besarnya berapa untuk sang ahli keluarga ini, geng ya. Ini luar biasa sih ini ya. Lagi-lagi hakim ini sangat apa ya, adil sekali yang ada di Malaysia, geng ya. Nombor 2, pengasas kosmetik menang saman fitnah. Seorang pengasas kosmetik menang saman fitnah RM50,000 ke atas 2 individu termasuk seorang anggota polis berpangkat sarjan di Mahkamah Seksyen. Nurul Huda memfailkan saman pada 21 Mac 2021 menerusi Ketuan Mariana & Co. Penyiaran dan penerbitan status oleh defendant di laman sosial FB defendant kedua tersebut terdapat komen-komen berunsur mengugut, mencaci, memalukan dan mengutuk plaintiff dengan nada yang keras dan merujuk kepada plaintiff sebagai perampas suami orang. Sedangkan perkara itu tak betul. Perkara ini memalukan dan dengan niat jahat menjatuhkan maruah serta reputasi plaintiff. Ya karena kan kena fitnah, geng ya. Secara otomatis akhirnya harga diri pun ya jadi pertaruhan, dan apalagi dia mempunyai produk kosmetik, geng ya. Dan pasti orang mikirnya, wah jangan, ini pelakor ini. Istilahnya kalau apa ya dari dekat Malaysia itu ya, pelakor itu apa ya, penyundul atau apalah itu. Kalau boleh komen lah, geng ya, istilahnya itulah ya. Gitu, geng. Ya ini sangat menarik ini. Oke, nomor 1 apa ini? Nombor 1, Fahmi Reza menang saman kerajaan. Fahmi Reza. Polis dan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL diperintahkan membayar ganti rugi kepada aktivis Occupy Dataran, Fahmi Reza, kerana ditahan secara tidak sah pada tahun 2012. Kita menang. Akhirnya kita menang, tulis Fahmi di akaun FB miliknya. Fahmi turut menyiarkan sepucuk surat dari Peguam Kanan Persekutuan Habibah Nordin yang memaklumkan bahawa pihak DBKL dan polis dikendaki membayar pampasan lebih RM30,000 kepada Fahmi. Fahmi Reza ditahan pada 22 April 2012 sewaktu pihak di BKL cuba mengosongkan Dataran Merdeka daripada aktivis Occupy Dataran yang berkampung di situ. Mereka berkampung di situ sesulan daripada demonstrasi pada 14 April 2012 bagi menuntut pemansuhan Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Negara (PTPTN) dan tabung pendidikan percuma. Jadi itulah 8 kes orang awam saman polis Malaysia. Apa pendapat korang tentang kes-kes dalam senarai ini? Pendapat saya, bang, yang pasti semua negara ada individu-individu seperti itu udah pasti, geng ya. Tidak peduli di negara saya, di Malaysia ya, atau mungkin di mana-mana negara lah ya, pasti ada orang-orang seperti itu, geng. Apalagi kalau orang tersebut memakai uniform. Memakai uniform ya, ada pangkat di sini ya kan, merasa jumawa ya kan, merasa apa ya, bisa melakukan apa saja. Bahkan mungkin ada yang berpikir, wah gua ini polis,
gua kebal hukum, lu mau apa lu? Ya, ada yang seperti itu ya. Bahasa lainnya itu adalah mentang-mentang. Kalau di Malaysia kan apa ya, mentang-mentang gitu ya. Jadi berlagak lah ya, berlagak geng ya. Tetapi tidak semua petugas officer seperti itu. Ada beberapa yang seperti itu juga sih geng ya. Dan kita sebagai masyarakat awam kalau berurusan dengan orang seperti itu, kita lebih memilih ya udahlah kita ngalah geng ya, kita mengalah ya sudahlah daripada nanti urusannya panjang ya kan. Sebenarnya bisa sih kita menang, tapi itu memerlukan proses yang cukup lama geng, biasanya seperti itu. Dan prosesnya ini berbelit-belit ya, dari satu orang ke orang yang lainnya ya, 2 orang, 3 orang, 4 orang, bahkan berbagai pihak ya kan. Jadi prosesnya itu cukup panjang dan juga cukup lama. Dari itulah terkadang orang-orang awam seperti kita itu lebih mengikhlaskan ya apa yang sudah terjadi geng, sebagai bentuk pelajaran. Tetapi geng, ada juga beberapa orang-orang yang memang tidak menerima dengan perlakuan seperti itu. Jadi mereka ini mencari keadilan geng, mencari keadilan. Gimana ini? Gua harus mencari keadilan ya. Contohnya seperti 8 case yang tadi gengnya begitu. Tetapi di luar sana kebanyakan orang-orang biasanya ya sudahlah lebih mengikhlaskan ya, biarlah mungkin Allah yang membalas ya kan, biarlah nanti hukum karma suatu saat akan berlaku dengan orang yang sudah merugikan kita. Nah, kita hanya bisa seperti itu geng. So kalau kalian bagaimana geng ya ketika menghadapi situasi seperti itu ya, apalagi dengan pihak-pihak berwajib ya, pihak-pihak berwenang, penguat kuasa, apa yang kalian lakukan geng? Kalian ya sudahlah, kalian lebih memilih untuk mengalah atau kalian mencari keadilan geng? Nah, boleh komen di ruang komentar geng ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini, agak panjang nih ya. Ya, tapi menarik ini geng ya. Sekali lagi saya minta maaf apabila mungkin ada kesalahan kata-kata baik di awal video sampai di akhir video geng ya. Dan seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh saya reaction, korang boleh follow sosial media saya, kirim link videonya di sini geng ya. Dan akhirnya saya langsung pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love Indonesia, I love Indonesia. Bye bye ya.